Masanano kupatirani nkhanizi ndine Twesa ngosi poyamba na imiti yake. Mlembi wakale wa boma Judge Muhala ukatipereka yekha ku SCB lachinayi lino. Mabungwe a CCJP ndi PAC ati malamulo onse agwire ntchito pa chisankho chapadera chomwe chili mkati m'madera ena. Bungwe la Kama lauza Eskom kuti itukule ntchito zake kudzera mu ndondomeko yothandizira makasitomala. Ndipo dziko la South Africa layambanso kukhwimisa ziletso pa nkhani ya mliri wa COVID-19. Tsopano nazi nkhani zimwatsatane. Tiyambe ndi nkhani yoti kummawaku mmodzi mwa makomishonala a bungwe la MEC Linda Kunje yemwe wagona ku polisi anamutengera ku khoti ya Zomba komwe akukayankha mlandu omwe driver wake anakana kupatukira mdipiti wa galimoto za president. Lachisanu sabata yatha apolisi anamanga driver layo Jones Tewesa pomwe Akunje anakazipereka okha ku likulu la polisi mchigawo cha kummawa dzulo. Mneneri wa polisi mchigawo cha kummawa Joseph Sauka wati ku khotiku awiriwa akukapempha belo. Zadziwika kuti Judge Lloyd Muhala yemwe bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu limamusaka ali mdziko lomwe lino osati ku America monga mmene zinamvekera sabata yatha bungwe la SCB litalengeza kuti likuwafuna. Lawyer wawo alumikizana ndi bungwe ndi mkulu wa bungwe la SCB Renek Matemba omwe atiuza kuti Muhala alonjeza kukadzipereka okha ku SCB lachinayi. Koma bungwe la SCB likuoneka kuti lilibe umboni weniweni wotsimikiza kuti Muhala analidi ku America monga zidanenedwa poyamba. Amatemba akulankhulana ndi Gabriel Kamlomo pa nkhaniyi. Izo zikuzokhala zoona. Ndizina zimene zofachona kuti mulungu watha lachisanu munthu ina anatiimbira foni ndisamutchule dzina panopa kutiuza kuti choyamba amafuna atsimikize kuti zimene tikumvazi kuti mwingi wa under of arrest ya Judge Muhala ndizoona, so ise ndinanena kuti ndizoona. Ndanena kuti Muhala amene mukwayang'ana nawo alipo nde mutiuze kuti abwere liti ku SCB. Ndinakambirana ndi Director of Investigation ndinauzidwa kuti ma-officers amene akupanga handle file yawo ya Muhala ali ku field kakhamu office lero olomawa koma akhamu office lachinayi. Ndetinawuza kuti amene watipeze lachinayi kulilongwe SCB kutsatira warrant of arrest imene tinatengayo ndi abwera lachinayi. Office yanu ya SCB ili ndi umboni onena kuti Judge Lloyd Muhala analidi ku America. Titatenga warrant of arrest most of that anapita kunyumba kwawo kumene anauzidwa ni munthu amene anampeza kumeneko kuti Judge anachokapo sali mdziko muno. Patapita mulungu umodzi tinapasula information tinalandira uthenga ona kuti Judge amene okhanga tisali kunja ali mdziko momwe muno. Ndeti namba kwafufuza zikuoneka ngati atamva kuti tinapita kunyumba kwawo ndipo tikwafufuza pamene munthu amene ndikuti anayimbayo amayimba andi atayimba tinamuuza kuti ngati ali mdziko muno mwauze abwere tsiku lakuti. Pakadali pano nduna yoona za mdziko a Richard Chimwendo Banda yasayinira kalata zoti dziko lino litumize ku South Africa a Shepherd Bushiri ndi mkazi wawo Mary. Awiriwa anathawa belo mdziko la South Africa pa milandu ina kumeneko ponena kuti miyoyo yawo inali pa chiopsezo. Zateremo ndiye kuti apolisi ayenera akapemphe kuti akapemphe ku khoti kalata yoti amange Bushiri. Christina Chota ali ndi ripoti. Pa 4 December boma la dziko la South Africa linalembera boma la Malawi kuti litumize mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary mdzikolo. Awiriwa anathawa belo mdziko la South Africa pa mlandu omwe akuaganizira ozembaitsa ndalama. Nduna zofalitsa uthenga Gospel Kazako yatiuza kuti boma lavomereza pempho la dziko la South Africa ndipo kuti chomwe chatsala ndi choti mabwalo a milandu achitepo kanthu pa nkhaniyi. Nduna yoyang'anira chitetezo cha mdziko Homeland Security
yasaina mapepala amenewa ndipo mapepala amenewa aperekedwa ku khotiko ndikume khali tikuyembekezera kuti kodi akhoti anena kuti chani pa zimene zapemphedwa mapepala amenewa. Loya wa Bushiri awapona Kita wati sanalandire uthenga uliwonse okhudza nkhaniyi. Pakadali pamene tingayankhulepo chifukwa sitinalandire madokumenti ena aliwonse okhudza ndi nkhani imeneyi. Katswiri pa nkhani za malamulo Sondozwayo Madise anatisanthulira kuti kodi zimene zachitikazi zikutanthauzanji. Iwo akuti pali kuthekera kuti zinthu zingapo zichitika. Zalembedwazo kuti ayina kuwapasa Bushiri ngati kuwapasa kope kuti inu mwina kupita ku South Africa mukayankhemera. Uthandizo za Bushiri ndakazawa ini mwayi ndi mphamvu zonakhoza kupita ku High Court kukapempha kuti aunikenso bwino kuti kodi zimene zizayenda bwanji, ndondomeko yake yayenda bwanji, kodi zikalaza zizayenda bwanji, zonse zili bwino. Pakadali pano pa 22 Disemba bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe likuyembekezeka kupereka chigamulo pa chigamulo cha bwalo laling'ono lomwe linatulutsa mneneri Bushiri ndi mkazi wake. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe ndine Christina Chiota. Kuponya vote pa chisankho chapadera mdera la ku Zambwe komanso mdera la kumpoto chakummawa mboma la Mangochi ndi kumpoto kwa boma la Phalombe kuli nkati komwe anthu akufuna kusankha aphungu. Chisankhochi chikudza potsatira zigamulo za mabwalo a milandu zomwe zinati zotsatira za chisankho cha chaka chatha asaziwerengere kamba ka mavuto osiyanasiyana. Atolankhani athu ali m'madera komwe kuchitika chisankhochi tiyambe ndi dera la kumpoto kwa Phalombe komwe Ronex Chiwanda analankhula ndi Rodrick Matayauma omwe akuyang'anira chisankho. Iwo atiuza kuti pakadali pano sanalandire vuto lililonse lokhudza ntchitoyo. Nayi kumpoto kwa Phalombe ndithu ntchito yoponya vote yayamba bwino ngakhale kuti mwina pali vuto lonera kuti anthu sakubwera mwina molongoso amene kuti kubwera mchiwerengero chachikulu. Titafunsa anthu ena komanso ena amene akugwira ntchito yoponya vote imeneyi makamaka pa center yachitekesa akunena kuti anthu mwina akumaganiza athu kubwera kumasana chifanira kuti ino ndi nthawi ndithu yolima anthu ali munda ndi akumaganiza kuti mwina titakhala kuti tapitako kumasana zitha kuyenda bwino ndipo mwina amabwera anthu mwina apo ndi apo. Koma malo ena amene tayendera anthu ndithu kumawako amabwera ndithu pochulukirapo kuti athe kuponya vote imeneyi. Kunoko mpando umene waphungu akupikisanapo ndithu anthu asanu kapena kuti 5 ndipo awiri ndi aphungu oyima paokha pamene awiri atatu ndipo wina kuyima chipani cha UTM wina chipani cha Malawi Congress ndipo anthu okuona 27,600 ndi amene akuyembekeza ndithu kuponya vote imeneyi kunoko ku Phalombe North. Kunena pa nkhani yokhudza ndi kusatira ndondomeko zopewera nthenda ya COVID-19 ndithu zikuoneka kuti kunoko anthu akusatira makamaka anthu amene akugwira ntchito ya chisankho imeneyi akumavala ndithu mamaski komanso zipangizo zosambira m'manja zili paliponse pa masenta amene tikutayenda kunoko ku Phalombe North. Chabe kuti anthu amene akuzaponya voto solonda amene ndithu ambiri mwa iwo akungobwera osavala zinthu zotchingira nkhope zimene zimene amachidule ndithu akufotokoza motero. Pano tilowere mdera la kumpoto chakummawa kwa boma la Mangochi komwe kuli mtolankhani wathu Rafael Mlozowa. Tsiku layamba bwino kuchokera kummawa kumpakana pano sitinaone china chilichonse kunjaku kwa chabwino. Lero kulibe mvula masiku amenewa tinaonapo mvulapo ndi apo koma lero kuli bwino. Masenta amene ndayendera anthu akuoneka kuti akubwera ndithu koma mwina ziwiri zitatu zimene ndaonapo kuti nkhani ngati ya COVID-19 zikuoneka kuti zikuvutirapo anthu zopasana mpata zija kulibe komanso kusamba m'manja ngakhale kuti zipangizo zilipo anthu okhala ngati ndochepa amene akumasatira kuti apange zimenezo maski ndi ndochita kuwerenga patali koma kubwerako anthu akubwera. Ndalankhulaponso ndi DC boma lino Dr. Rafael Piringu komanso ndayankhula ndi mkulu wa bungwe la NICE kuno ku Mangochi Atena Banda onsewa ananena kuti nawonso aona kuti monse mmene ayendera zinthu akuona kuti zayamba bwino ndithu ku Mangochi North East. Kunena anthu amene akuyembekezereka kuti avote tsiku la lero ndi 31,501 ndipo anthu amenewa avote ma centers 18. So kunena kufikira pano tikhoza kunena kuti mpakana pano ayi ndithu muna zonse zidakayendako bwino. Kuzambwe kwa boma la Mangochi wapampando wa bungwe la MEC Justice Dr. Chifundo Kachale anakayendera madera angapo kuti aone mmene zilili. Atafika pamalo oponyera vote omwe ali pa skulu ya primary ya Malembo, Dr. Kachale anati ndi okhumudwa kuona kuti anthu sakutsatira njira zopewera corona. Dr. Kachale anati mwachitsanzo anthu akuyima pa nzere moyandikana komanso osavala masiki. Dr. Kachale akufotokoza. Kumadera kumene tayenderako kuoneka kuti ntchito
ntchito ikuyenda bwino ndipo anthu akubwera bwino ndithu. Ma center ambiri amene ali ndi ma polling station oposa awiri amaliza mabuku awo oyamba, which means at least anthu oposa 100 pa center mwina pa polling station yoti pala anthu 600 avota kale. Ndiye kuti tili ndi chiyembekezo kuti tsiku likamatha akhala atafika anthu ochuluka ndithu. Ndipo kumadera kwina komwe tinaona kuti mwina nthawi imene anthu panalibe ambiri anatiuza ndithu, ndipo tinaona mabuku awo kuti anthu anabwera ambiri mmawa, koma ali nchiyembekezo kuti mwina anthu ena apita kumunda, ena kuti apita kukagula fertilizer amene akupezeka pakali pano, koma ali nchiyembekezo kuti pokwana madzulo anthu ena afika dzuwa likakhala ngati latsika kuti adzaponye mavoti awo. Ifeyo kwa mbali yathu ngati ameki tayesetsa kupereka zinthu ngati ma hand sanitizer kapena masopo ndi madzi kuti anthu akabwera adzaponye mavoti adzita kusamba m'manja, komanso tikuwapempha anthu kuti akayima panzere asamakhale motitikana, azipatsana mpata. Ndi ife gawo lathu tikuyesetsa, komabe taonabe kuti anthu ena ambiri akubwera kuzavota, ambiri sanathe kuvala mamaski kapena kuti achinge mphuno kapena ndi pakamwa. Koma ifeyo chilimbikitso chathu nchoti mastafu athu onse tikuwakumbutsa kuti anthu akafika azionetsa ndondomeko za covid akuzitsatira, ngakhale akugwiritsa ntchito mapeni akuapukuta kuti tisakhale ngati anthu amene tikufalitsa matenda amene. Pakadali pano mabungwe a Catholic Commission for Justice and Peace ndi Public Affairs Community Park auza adindo kuti aonetsetse kuti malamulo onse okhudza chisankho agwira ntchito pa chisankhochi. Mabungwewa auza msonkhano wa Nkhani dzulo ku Lilongwe kuti panali zolakwika zambiri pokonzekera chisankhochi, monga malipoti akuti anthu ena omwe akuyima amanyengerera anthu odzavota ndi ndalama kuti akawavotere. Mkulu wa CCJP mdziko muno wa Boniface Chibwana wati ndikoyenera kuti pakhale chitetezo chokhwima kuti chisankhochi chiyende bwino. Achibwana akufotokoza. Kuti mwina ndi conscience yake bwinobwino, koma avoti chifukwa cha mphaso zimene mwapatsazo andi kumakhala ngati mukuwaphwanyiranso ufulu wawo. Komanso takhati kuonapo ndithu kumangochi north west komweko kuti takhati kuona ndithu afumu, komanso takhati kuona zipani zina kumapanga kampeni dzulo madzulo. Tikudziwa kuti anzathu ameki analengeza ndithu kuti kampeni itadzulo mamawa nthawi ya 6 koloko, koma takhati kuona anthu akupanga kampeni nthawi ya upangira kampeni tathakale. Izi sizabwino. Tikudziwa kuti anzathu ameki ali ndi malamulo ajatimati code of conduct amene amafuna ndithu kuti zipani zonse makandidate onse azitsatira. Ndiye tikakhala ndi chipwirikiti chimenechi kuti malamulo alipo alesa kupanga zinthu zake, mapero pake sizimakhala bwino. Komanso takhati kuonapo ndithu madera ena kuti mwina tinadzaonapo dera limodzi kuti mwina mafumu kumene anthu amalimbana akunkhani ya malo kuti apanga pa msonkhano ndani. Izi sizabwino. Tikufunitsitsa ndithu ngati dziko anthu aliyense azikhala ndi mpata okapanga msonkhano dera lilonse kumene akufuna, mwina posaletsedwa kwenikweni. Mwina kupita chitsogolo tipemphepo ndithu kuti nkhani yophunzitsa anthu mwina ngati bungwe la meki komanso ife amene timatengapo gawo pa nkhani ya ulamuliro wabwino tizilumikizana bwinobwino kuti tikamapita kumadera kunja kuwaphunzitsa anthu tizikhala ndi information imodzi kuti anthu aja azimvetsetsa kuti tikamati chisankho chabwino chabata ndi mtendere tutatauza chiyani. Dzulo aku nyumba ya boma ati President Dr. Lazarus Chakwera achitapo kanthu pa nkhawa zomwe ena otsatira chipani chake cha MCP ali nazo, omwe akufuna kuti achotse pa udindo zina mwa nduna zake komanso akuluakulu a chipani. Polankhula kwathu Nkhani, mneneri wa mtsogoleriyu a Brian Banda wati mtsogoleri wa dziko lino akumvetsetsa madandaula omwe anthu ali nawo kuti boma latonse likuchedwa kusintha zinthu. Pakadali pano katswiri pandale kuchoka ku Chancellor College a Ernest Thindwa wati vuto ndiloti otsatira chipani cha MCP amayembekeza kuti azapeza ntchito mosavuta, chinthu chomwe chikuoneka kuti chikukanika pano. Andrew Viano walemba ripoti ili. Kumathero a sabatayi achinyamata ena okwiya mchipani cha Malawi Congress anachita zionetsero posakondwa ndi utsogoleri wa ena mwa akuluakulu a chipanichi. Achinyamatawa anapempha mtsogoleri wa chipanichi yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti achotse mlembi wa chipanichi yemwenso ndi nduna ena za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Elson Huwankaka, mkulu wa achinyamata mchipanichi yemwenso ndi nduna yona za chitetezo cha mdziko a Richard Chimwendo Banda, komanso akuluakulu ena ku nyumba ya boma a Shoni Kampondeni ndi a Priska Pondangaga.
koma poyankhapo izi mneneri wa mtsogoleri wa dziko lino Brian Banda anati nkhaniyi athana nayo ku chipani. Koma Banda anati madandolowa akafika kwa mtsogoleri wa dziko lino awaunika. Mneneri wa chipani cha MCP Mbusa Morris Muntali wauza Zodiak kuti komiti yaikulu ya chipanichi iunika madandaulowa. Amuntali koma sanatsindike za tsiku lomwe madandaulowa awayankhe. Tiuli tingachite mwafuma zimenezo ayi. Chipani cha Malawi Congress chokhazikika. Tikalandira nkhani zoterozo timauzana ndithu nkukhala pansi chachikulu nkuti tapemphe iwo amene akudandaulawo kuti adeke zodandaula zawo zikumveka ndipo usogoleri wa chipani aukhulupirire kuti china chilichonse chomwe iwo akudandaula chimveka ndipo chipani chichitapo kanthu osati kwa iwo wokha amene atakukhala ana a chipani cha Malawi Congress koma tikunena wina aliyense Malawi muno. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ndale kuchokera ku Chancellor College Ernest Tindwa wati vuto ndiloti anthu mchipanichi akhala kuyembekezera zochuluka. Anthu amenewo akuchita zionesero chifukwa chonena kuti kumbuyoku amaona anzawo achipani chawo chikangowina amalembedwa ntchito zomwe zinali zolakwika nde iwonso adali ndi chiyembekezo chonena kuti chipani chawina nde amayenera kuti alembedwe ntchito zomwe siziyenera kutero. Miyezi 5 ndiyomwe yatha chichitikireni chisankho chomwe mgwirizano watonse unapambana chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak tili ndi zambiri posachedwa pa khalani pomwepo. Takulandraninso muli ndi ine Twesa Ngosi tiyeni tionenso mitu ya nkhani zathu. Mlembi wakale wa boma Jaji Muhala akukadzipereka yekha ku ACB lachinayi lino. Bungwe la CCJP ndi pake lati malamulo onse agwire ntchito pa chisankho chapadera chomwe chili mkati m'madera ena. Bungwe la Kama lauza Eskom kuti litukule ntchito zake kudzera mu ndondomeko yothandizira makasitomala. Ndipo dziko la South Africa layambanso kukhwimitsa ziletso pa nkhani ya mliri wa COVID-19. Popitirira ndi nkhani zathu, bungwe la anthu ogula la Consumers Association of Malawi Kama lauza kampani yoona za mphamvu ya magetsi ya Eskom kuti ikonze ntchito zake pofuna kuti zikhale zolingana ndi ndondomeko ya kampani yogwirira ntchito yomwe akuyikonzaso. Mkulu wa bungwe ya John Kapito wati mwazina kampani izichita zinthu mwamsanga pa mavuto okhudza magetsi, kulumikiza magetsi ndi kuthana ndi malipoti akatangale ndi ziphuphu pakati pa ogwira ntchito ake. Monga timvere mulipoti ili la Alfred Guta, kampani idzulo inamva maganizo a anthu mchigawo chakumwera pa zomwe akufuna kuti ayike mu ndondomeko yake yomwe mchingerezi amayitcha Customer Service Charter. Makasitomala a bungwe logulitsa magetsi la Eskom mchigawo chakumwera lolemba anaonesa kusakhutira kwawo pomwe kampani igwirira ntchito. Iwo apempha kampani kuti ikonze zinthu ponena kuti pali zambiri zomwe sakukondwa nazo pomwe kampani igwirira ntchito. Makasitomala awo ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe kampani imamva maganizo a anthu pa zomwe akufuna kuti zikhale mu ndondomeko ya kampani yogwirira ntchito Customer Service Charter mchingerezi yomwe akuiwunikanso. Mkulu wa bungwe la ogula a John Kapito wati kampani ikuyenera kuyika ndondomeko yomwe ingathandize kuthetsa mavuto osiyanasiyana omwe anthu akumana nawo. Ndipo zimatenga nthawi ya Eskom kuti apange foti ayikonze ndi anthu akumakhala m'mdima kwa masiku ambiri komanso kuchokapo kuti apange connect munthu kapanga apply nyumba ena akumatenga 1 year ena 2 years osapangidwa ndi amayang'ana kulemera kwa munthu kapena kusauka kwa munthu kuti akupange connect zimene zili zinthu zowawa zomvetsa chisoni zimene ife tikunena kuti izizi zikanachepa kuti zichepese mavuto anthu amene akukumana nawo ku Eskom. Anthu a Eskom amene amagwira ntchito ku Eskom ambiri amafuna ziphuphu komanso ambiri ndi amwano. Mkulu wa kampani ya Eskom Dr. Alex Nchiwaya wati Malawi aona kusintha ponena kuti ntchito zawo zizikhala zapamwamba. Ya tikumva madandaulo onse mbe zimatengera tonse ife ma customers kuti tonse tiyendere pamodzi tione kuti zimene tikugwirizana pano zachitikedi
chifukwa ngati zimene zichitike tizikumanaso tizakuzanaso kuti ayi koma tuzija mwasiya nsewu sono mukuita offside tibwere pa nsewu ine tizipanga review. Dr. Chiwaya wati kampani yawo imvanso maganizo a anthu mzigawo zapakati ndi kumpoto. Kampani ya Eskom ifuna tayamba kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopanoyi pofika mwezi wa Machi chaka chammawa. Ndondomeko imwe kampani igwiritsa ntchito padakali pano kusowa kwa aphunzitsi achizimayi achitsanzo komanso kutalika kwa mitunda akuti ndi zina zomwe zikusokoneza maphunziro atsikana pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Chilinda mdera lapakati mboma la Kasungu. Teremu yomwe ikuthayi akuti atsikana pafupifupi 20 asiya sukulu kamba kuti ali ndi mimba komanso ndi akwatiwa mwamsanga. Izi zadziwika pomwe phungu wa nyumba ya malamulo mderali Ken Kandodo anakapereka zipangizo zosiyanasiyana kwa atsikana oposa 400 ngati mbali imodzi yokumbukira masiku olimbana ndi mchitidwe wa nkhanza kwa amayi ndi atsikana. Nowo Nkubwi ali ndi ripoti ili. Atsikana oposa makumi awiri akuti asiyira sukulu panjira pa sukulu ya sekondari yoyendera ya Chilinda mdera lapakati la boma la Kasungu teremu ino yokha. Ena mwa atsikana awa akuti ali ndi pakati pomwe ena akuti adakwatiwa. Phungu wa nyumba ya malamulo mderali Ken Kandodo ati izi nzodandaulitsa pozindikira kuti maphunziro ndi chida chokhacho chodalirika chomwe chingathandize kudula linga la umphawi. Polankhula pamwambo opeka zipangizo zolimbikitsira ukhondo kwa atsikana omwe adatha msinkhu oposa 400 ochokera msukulu za primary komanso sekondari nderali ngati mbali imodzi yokumbukira masiku olimbana ndi nkhanza, Kandodo alangiza makolo kuti azilimbikitsa atsikana kuti azilimbikira sukulu ndi cholinga choti adzakhala odzidalira mtsogolo. Izi tikupanga ngati njira imodzi yolimbikitsa kuti atsikana athu apite ku sukulu ndipo asasokonezeke alimbikire sukulu kuti kuno kwathu ku Kasungu Central tikhanda atsikana ophunzira. Malinga ndi wophunzira yemwe amayang'anira anzake pa sukulu ya Chilinda Patricia Phiri, zina mwa zinthu zomwe akuti zisokoneza maphunziro atsikana pa sukuluyi ndi monga kusowa kwa aphunzitsi akazi achitsanzo komanso mtunda wautali omwe ophunzirawo amayenda kukafika pa sukuluyi. Mwachitsanzo pa sukuluyi pali aphunzitsi asanu ndi atatu omwe onse ndi amuna ndipo palibe mphunzitsi ndi mmodzi yemwe wamkazi. Pakati pano Kandodo omwenso ndi nduna yoona za anthu olimbana za untchito alonjeza kuti amanga mdadada woti atsikana azigonamo pa sukuluyi ngati njira imodzi yochepetsera vuto lakutalika kwa mtunda omwe atsikana ena amayenda kuti akapeze maphunziro. Pomwambowu phunguyo anaperekanso mphatso zosiyanasiyana monga ufa kwa achikulire ngati mbali imodzi yowafunira mafuno abwino pomwe nyengo ya Krismasi ndi chaka chatsopano ikuyandikira. M'malo mwa Zodiak kuno Kasungu ndine Nowo Nkubwi. Nkhani za maiko ena boma la dziko la South Africa lalengeza kuti likuyambiranso kukhumisa ziletso zomwe linayika pa nkhani yopewera kachirombo ka corona pomwe pali mantha oti nthenda ya COVID-19 ikuyambanso. President wa dzikolo Cyril Ramaphosa anati ndi zodandaulitsa kuona chiwerengero cha anthu opezeka chikukweranso ndipo wati malo ambiri azisangalalo mbali mwa nyanja awatseka. President Ramaphosa anati achinyamata oposa 1000 apezeka ndi kachirombo ka corona atangochoka ku phwando lina lomwe limachitika mbali mwa nyanja. Anthu mdzikolo adziwalola kukumana pa gulu losachepera 100 komanso kusonkhana pamaliro kuyamba kwa imakaye. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane imvaninso mitu yake. Mlembi wakale wa boma Jaji Mohala akukadzipereka yekha ku ACP lachinayi lino. Bungwe la CCJP ndi PAC ati malamulo onse agwire ntchito pa chisankho chapadera chomwe chili mkati m'madera ena. Bungwe la Kama lauza Eskom kuti itukule ntchito zake kudzera mndondomeko yothandizira makasitomala. Ndipo dziko la South Africa layambanso kukhumisa ziletso pa nkhani ya mliri wa COVID-19.
werengani zambiri pa tsamba lathu la intaneti zodiacmalawi.com. munali ndi ine Twesa Ngosi. Masana abwino. Kumbukirani kuti kusamba m'manja ndi sopo kawirikawiri kumathandiza kuchepetsa kufala kwa COVID-19. Boma kudzera ku nduna